photo along labangso sarbura ke-ot ahormu mate ajoton along pen ilitum Karbi akhei atum kachinglit do, nanglitum lang pametha. Labangso sarbura ke ilitum Karbi akhei kali tema. Setame labangso sarbura hala ari along ke-ot rui ahormu jongsi ilitum langdamlo pulo tangte, ilitum Karbi akhei pen masapso kachinglit mate kachinglitpik ison ahormu do. Kopi ahormu lo pulo tangte, labangso sarbura ke-ot rui lake isi pham ahormu. Ilitum Karbi akhei atum ta inglong arlok habit haram mate iphusar phisar atum ke habit haram inglong arlok alongsi kabuche nangkachinglin ilitum akhei aphan. Halabangso ahut ilitum aphusar phisar atum okkhung okri asai keklem ke kopi pen ma pulo tangte, pham ketot lapen ke ok kipru, thengpi thengphrang ahu lapen athe pen ok kipru asai ison klemlo, lapen pham ketot pen sitame okkhung okri asai ilitum akhei atum halabangso ahut klemlo, lapen non pusitame ilitum akhei atum okri okkhung ahut pham ta isi ajaton si non pusitame enbomlang. Labangso pham angbong ilitum traditional trap pu tong puji ma mate ilitum Karbi akhei atum jongjong methang ari pen kasemar, methang ari pen kasonse labangso pham amokha, labangso sarbura ke-ot pen kachinglit. Nangli neli lang tarlip damlo pulo tang theklong. Labangso sarbura ke-ot apham lake ilitum Karbi akhei atum amen kosonsi ke-irlo ne nanglitum ta langra amen munthik tha. Jasemet ke ilitum Karbi akhei atum ari lapen aput pensi ilitum akhei atum pham ketot tot. Ilitum akhei atum pham ketot apham amen angbong pen ake-ongpi apham ilitum keklem do lake pham riso, pham thok, pham thok, lapen rap, lapen ke pham chithi, lapen aput apham, phane pham, pham dong pulo, phan dong pulo, lapen kaprek pham cheter tangho, lapen son thaksi rap apham tangho. Kopi pini ilitum akhei atum pham ketot-i asai keklem ilitum do. Halabangso angbong pen labangso sarbura ke-ot apham lake pham riso tong pune pham lut tong puji ne ilitum mun matha damlo pulo tangte ilitum tradition la ilitum Karbi akhei atum ketot bom okhi okkhung okri ahut ke-en labangso pham amokha jongsi lang tarliplo pulo tangte amen isi pen isi, isi pen isi itum chepangthek nangji akenangsot dolang. Athema non ilitum ove kimi atum ke science lapen technology alongsi itum kedo apotsi, apirthe si itum kedo apotsi, lahai ahormu along sitame ilitum akhei along pen isi pen isi, isi pen isi nangche-odun bom mate ilitum amatsi lahai ahormu aphan ke iphi bi tekang bom apotsi, laso ahormu, lahai ahormu sitame ilitum ri tarlip ra amen non ove kimi atum aphan kepaklang abangke. Jongsi theklonglo pulo tangte ilitum non ove kimi atum aphan abangke unique pik lahai ahormu, lapen lahai ahormu abangke keklem tame eco friendly pule pudam sitame chok, athe ladak chemical ahormu en-e lapen thengpi thengphrang lapen bap bi oi lahai pensi itum ke-en, athema aput aphan ke kaipho si enpo, ari aphan ke jintikong si pharlempo, jintikong kalite men mengsuri arong si itum pharlempo, lapuson. Si ilitum akhei angbong pen mate ilitum akhei atum ketot apham pen labangso sarbura ke-ot lok apham kachinglit dopik, lasi alanglitum a lifestyle kereng achethe lapen ilitum kereng achethe ta konane pen ison le ison ke kachepho do tahai. Peningve a video nangkelangdun apot kadokave aphan sitame chorolo. Peningve ante lapu-an le ington kok lonang. Kaprek apor, kaprek a video, kaprek a topic pen le puthot chetong thu lonang. Peningve aphan abangke dumi thakme.